Ingreji bisi 2020 ni tini paithak sal 2020 bisi jotoni bagwino hamya wngkha. Phaidi chwng lamsok laiono kwtal bisino kha baksa yapri baksa kha baksa khlaiwi kha khlaio o bisi jotoni bagwino kaham kwrwngno thangthun. Chwng je hamya chaya tongmarokno pal khe yapri baksa khlaiwi mechen rilaiano hwnwi. Teisa haino hai Tiprasa Rwchapmung YouTube channel ni bisingtwi jotono no Happy New Year 2021. Bisi kwtal phaikha, tongthokma sale kiphilkha, Kaitorno hambai rwlainai ho, Kaitorno lobwi rwchapnai. Bisi kwtal phaikha, tongthokma sale kiphilkha, Kaitorno hambai rwlainai ho, Kaitorno lobwi rwchapnai.